Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Dîsiur ai fîs di Israel: Jo o soi il Signôr, il vuestri Diu. No vês di lâ daûr des usancis de tiere dal Egjit, là che o vês stât, ni di lâ daûr des usancis de tiere di Canaan, là che us meni, ni di lâ daûr des lôr lees. O metarês in pratiche i miei ordins e o rispietarês lis mês lees e i miei comandaments, metintju in pratiche. Jo o soi il Signôr, il vuestri Diu. O rispietarês duncje i miei comandaments e i miei ordins, che midiant di lôr, chel che ju metarà in pratiche al vivarà. Jo o soi il Signôr. Nissun nol à da tirâsi dongje di une dal so sanc par lâ cun jê. Jo o soi il Signôr. No sta ofindi to pari lant cun tô mari, e je tô mari. No tu âs di distaponâ la sô nature. No tu âs di distaponâ la nature de femine di to pari, si trate de nature stesse di to pari. No tu âs di distaponâ la nature di tô sôr, fie di to pari o fie di tô mari, tant nassude in cjase che fûr. No tu âs di distaponâ la nature de fie di to fi o de fie di tô fie, parcè che si trate de tô stesse nature. No tu âs di distaponâ la nature de fie de femine di to pari, nassude te tô cjase, e je tô sûr. No tu âs di distaponâ la nature de sûr di to pari, e je cjar di to pari. No tu âs di distaponâ la nature de sûr di tô mari, parcè che e je cjar di tô mari. No tu âs di distaponâ la nature dal fradi di to pari, ven a stâi, no tu âs di lâ cun la sô femine, e je tô agne. No tu âs di distaponâ la nature di to brût, e je la femine di to fi. No tu âs di distaponâ la sô nature. No tu âs di distaponâ la nature de femine di to fradi, si trate de nature stesse di to fradi. No tu âs di distaponâ la nature di une femine insiemi cun chê di sô fie, e nancje no tu âs di cjoli la fie dal fi e la fie de fie di chê femine par distaponâi la nature. A son parincj di sanc, e je une robe orende. No tu âs di cjoli une femine insiemi cun sô sûr, par distaponâ la sô nature cuant che la tô femine e je ancjemò in vite. No tu âs di lâ dongje di une femine par distaponâ la sô nature intant che e je soce par vie di sôs robis. No tu âs di distirâti cu la femine dal to prossim, deventant soç par colpe di jê. No tu âs di lassâ che nissun dai tiei fîs al sedi butât cun Moloc, e no tu âs di profanâ il non dal to Diu. Jo o soi il Signôr. No tu âs di lâ cuntun om come che si va cuntune femine, e je une porcarie. No tu âs di dâi il to stramaç a nissun nemâl, sporcjantiti cun lui. Niune femine no à di dâsi a un nemâl, e je une robe che fâs riviel. No vês di sporcjâsi cun nissune di chestis robis. Cun dutis chestis robis si son sporcjâts i popui che jo o stoi fasint scjampâ denant di vuatris. La tiere e je stade insocjade, par chel jo o cjastii in jê il so pecjât, e la tiere e à gomitât i siei abitants. Vuatris, invezit, o metarês in pratiche lis mês leis e i miei comandaments, e no fasarês nissune di chestis porcariis, ni chel che al è di riunde dal puest, ni il vignadiç che al è a stâ framieç di vuatris, parcè che dutis chestis robatis lis à fatis la int che e jere chi prin di vuatris, e la tiere si è dute sporcjade. Stait atents che sporcjantle no us gomiti ancje vuatris come che e à gomitât la int che e jere a stâ chi prin di vuatris. Parcè che chei che a fasaran une di chestis porcariis a saran cjonçâts vie dal lôr popul. O metarês duncje in pratiche i miei ordins e no larês daûr di nissune di chês usancis vergognosis che a àn vût praticât prin di vuatris, e cussì no si sporcjarês. Jo o soi il Signôr, il vuestri Diu. Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Disi a dute la comunitât dai fîs di Israel: Jodeit di jessi sants, parcè che jo, il Signôr, il vuestri Diu, o soi sant. Ognidun al à di onorâ sô mari e so pari e di rispietâ lis mês sabidis. Jo soi il Signôr, il vuestri Diu. No stait a butâsi cui dius e no stait a fâsi dius di metâl fondût. Jo soi il Signôr, il vuestri Diu. Cuant che ju ufrissareis al Signôr une vitime come sacrifici di comunion, o vês di ufrîje in mût che e vedi agrât. O vês di mangjâle te stesse dì che le vês sacrificade e tal indoman. Ce che al vanzarà fin a la tierce dì lu brusarês tal fûc. Se invezit o vessis di mangjânt la tierce dì, e sarès une robate, il sacrifici nol sarès agrât. Chel che i mangjarès al varès di paiâ pe sô tristerie, parcè che al profanarès ce che al è sant pal Signôr, chel om li al sarès cjonçât vie dal so popul. Cuant che o taiareis il forment de vuestre tiere, no vês di taiâlu fin dadôr dal cjamp, ni di cjapâ sù i spîs che a restin dopo seselât. Cussì tal to vignâl no sta vendemâ ducj i grignei, ni cjapâ sù i asins colâts. Tu ju lassarâs al puar e al forest. Jo soi il Signôr, il vuestri Diu. No stait a robâ ni a doprâ ingjan o falsetât un a dam di chei altris. No stait a zurâ il fals, doprant il gno non, parcè che tu profanaressis il non dal to Diu. Jo soi il Signôr. No sta tibiâ il to prossim e no sta puartâi vie il so. Il salari di chel che al è a zornade sot di te nol à di restâ li di te fintremai tal indoman. No sta sbeleâ il sort e no sta meti stralencs denant dal vuarp, ma viôt di vê teme dal to Diu. Jo soi il Signôr. No sta fâ injustiziis in judizi, no sta fâ diferencis cul biât e no sta lassâti inceâ dal grant, ma viôt di judicâ il to prossim cun justizie. No sta lâ ator semenant cjacaris framieç de int e no sta presentâti dal judiç a domandâ il cjâf dal to prossim. Jo soi il Signôr. No sta vê asse tal to cûr cuintri di to fradi. Fasi al to prossim une corezion su la muse. Cussì no tu ti cjamarâs di un pecjât par vie di lui. No sta cirî svindics e no sta tignî rusins cuintri dai fîs dal to popul, ma tu amarâs il to prossim come te in persone. Jo soi il Signôr. Meteit in pratiche lis mês leis. No sta incubiâ doi nemai diferents, no sta semenâ tal to cjamp dôs semencis diferentis e no sta puartâ vistîts di doi tiessûts diferents. Se un al va cuntune femine che e sedi sclave e in prometudi a di un altri om, ma no vendude o sfrancjade, a saran cjastiâts ducj i doi, però no copâts, parcè che jê no je libare. L'om al menarà denant dal Signôr, te jentrade de tende de cunvigne, il sacrifici di riparazion, un roc. Cun chest roc il predi al fasarà par lui la funzion di espiazion denant dal Signôr pal pecjât che al à fat, e il pecjât i sarà perdonât. Cuant che o sarês jentrâts te tiere e o varês plantât ogni sorte di pomârs, o cunsiderarês lis lôr pomis tant che la piel de lôr nature. Par 3 agns a saran par vuatris cence circuncision, no varês di mangjânt. Il cuart an dutis lis pomis a saran benedidis pal Signôr, tant che un regâl di fieste. Il cuint an o mangjarês lis pomis di chei arbui, cussì a butaran ancjemò par vuatris. Jo soi il Signôr, il vuestri Diu. No stait a mangjâ cjart cul sanc, no stait a butâsi ni tai strolegâts ni tai incjantesims. No stait a rocâsi il cjâf a taront e no stait a staronsâ l'ôr de barbe. No stait a fâsi tais sul cuarp par un muart ni a tatuâsi. Jo soi il Signôr. No sta profanâ tô fie lassantle doprâ, par no che la tiare si prostituissi e si jempli di porcariis. O rispietarês lis mês sabis e o varês rivuart pal gno santuari. Jo soi il Signôr. No stait a lâ di chei che a clamin i muarts ni dai induvinins. No stait a interpelâju par no insociâsi par colpe lôr. Jo soi il Signôr, il vuestri Diu. Jeve in pîts presince di chel che al à i cjavei blancs. Onore la persone dal vieli e vîf tal timôr dal to Diu. Jo soi il Signôr. Cuant che un forest si stabilissarà framieç di vuatris, te vuestre tiere, no stait a fâi male graciis. Il forest che al vîf framieç di vuatris, o vês di tratâlu compagn di chel nassût framieç di vuatris. Tu lu amarâs come te in persone, parcè che ancje vuatris o vês stât forescj te tiere dal Egjit. No stait a fâ injustiziis tal judicâ, tal misurâ trop che une robe e je lungje, trop che e pese e trop che and è dentri. Viodeit di vê une staderie juste, pês juscj, un efà just e un in just. Jo o soi il Signôr, vuestri Diu, che us ai fat saltâ fûr de tiere dal Egjit. Stait atents a dutis lis mês leis e a ducj i miei ordins e meteitju in vore. Jo o soi il Signôr.